Balema ou Anjokma très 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 urgent Balema ou billet mardi 22 octobre 2024 envoi d'informations tellement Ko d'astros Beka veut qu'Allemagne dehors avant Algérie comme comme Mali t'as marché où d'ailleurs réseau fanbaby niang getting monqué comme on va jouer au plan Mali Algérie plan de préparer Mali contrôler 10h10 depuis 10 Mene ou sekere fon male ou nye nabi. Aye video aya partaji. Anye informasyon flan nan nou soro. Ayo wa. Ko benen alhamdoulilay. Ko benen bibi nan benen ni nijer. Ko flan beka ambasade rou beka tan yon wafeyi bi. General Tiani. Ani Patrice Talon. Ko kadibi ko bon anen kalama. Amaviko alhamdoulilay. Male anye informasyon seman nan mi soro. Ko broukina faso. E ou kele me ka tabla e rezo fanbe. Ko broukina faso.

A semenen flem folon ba kalan, ninyan kalan, angan an moufo an moufo, wala semenen flem wro lan. Malen bela jilin ka laje. <laughs> e, ma ante blogou ble mali wola de, ayy, se finou, ma chite ma blogou. Malen ou, ouwe fe kalani shia kele de 500 waten. Ouwa fosa, malen beka koum kouy namede. An, an a video laje folon, a video flem mi. <coughs> voilà <coughs> ben, ko... l'algérie la ben, vient d'expulser plus de 10 000 Touaregs pour touareg battant galon fin si ça plaît du mais n'y a pas pour blager les Et mba c'est très important en Voilà. Que face à la multiplication des incidents sécuritaires. Voilà, avant que tout. Algérie Tafleni. Qu'aux plusieurs milliers de Touaregs maliens qui avaient trouvé refuge près de Terzawaten en Algérie. On ete kontren se lende di retourne di kote Mali de la frontyere. Mali abak kondwa. Hmm. Nte faka la toare kalan. Ko toare gude. Tenza waten te toare ki droni. Oube plan ke 600. Si Ouba do Mali be feka tenza waten libere. Mali en beka video yon partaji. Plan be men a sekere reform. Mali en beka lame. Ouba do Mali arme tena tenza waten toyi. Aljeri be plan ke 600. Si Ko tamache gen moun be Aljeri Kale ou lou gen alou tenzavaten. Doni mali tanabombarde manke. Ni erebelou ou fokara. Ou beto chou yi la kou touarek ou didou. Ou beka siyakele de peripare mali kontrou la. Malien beka ni vidou la men. Siyakele de beka peripare de. Paske tenzavaten nyefladi. Alijeri tenzavaten beyi. Mali tenzavaten beyi. Don wafo kou lou beka touarek ou de gen. Depi alaka djen da. Adi la ka shia dur, shia kilen duran yo kwe, jamana blakata, jamana bela. Amad li gake. Malian mounou be tenza waten. E bamanan ou bala. Maragaw ou bala. Tenza waten kele ngeley. Ali miyangan ou be tenza waten. Fla ou be tenza waten. Dogon ou be tenza waten. Shia be, shia be be tenza waten. Kele kele a chaman e bou la kataka. Pouke ka kominote internasyonal nyado malian ou na.

Ou bala, ou ye moukou gen, ou ye temache kou gen, a yo daga sinoko. Fou goto. Sisa, anye formasyon do fwana soro. Don mali en bekis si gina yi, ke la yi maban folo de, ali ke le mahal damine folo. Mali katla bi, akadi Algeriye, akadi Fransiye. Alger ni Fransiye manide, men mali ni mali klara bi, abe Algeriye, araje, abe Fransiye, araje. Ou flaka plani do. Ou be fwe ka mali klari. Ouwe fe tenza waten de gana ke mali ta eplem kouye. Ouwe de plan be ka tarasi. Sekou touwara li politolog di pinyorok. Ni de an fwa yana a seba wakanda. Plan de do de. Ouwa mediatize. Mouna aljeri man fokaye mali yon gen. Mouna aljeri man fokaye tamashe kou de gen. Mouna man fokaye mali yon gen. Pouko ave siyado tatokoma kalye yon gen. Kouka ta tenza waten. Ouwe dukou noube terousou de boulou. Eve siyado tokofo. Ke ouwe siyadron de gen kabo aljeri. Ok mala tamashe ki kren nebe aljeri ya. Aljeri be plan de la. Wala, voilà, oube plan de la. Ni mali arme taradron. Oube fo, ima e, anye temesik ou gen, ou serna mali arme nya, ou nanayande, ima arme sikintou otkouni. Akoun de mali arme kanata tenza waten. Tenza waten nga twe. E, oukot mouro arme. Don a, a, koloside, informasyon yin tientan la de, oube blokou de la, oube ka ou plan de la ben mali kontrou la. Ala sagou, au sagou, segou toun wala de bon la kafwa yon abi. Don si sa, maliyɛw an bena ta informasion flana mina ayiwa yann ga do infrmasion flana kɔnɔ infɔrmasiɔn dɔ bɛ burkina faso ubɛ ka komplo bɔbɛka fantnbof yanddolmaliyɛ minnu bɛ fransi itali espane angletɛrre ariki anaa arci nɔgɔl a be seve applikaion télha nyseaiai éleapaiy'él kngonu bdgksii c promo

E, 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 Burkina Faso, abaketo, anye informasyon de soro Burkina Faso. Male abad an moube Burkina Faso a. Ko, e, ko Burkina Faso, fase a l'insekurite, Medisyen San Frontier suspens se zop, se, se zopperasyon a Djibou. Am mou goba ou la, am mou goba kwa Medisyen San Frontier la. Ouwe ka Burkina to kwa tjen di. Se de mensonj, kwa insekurite de. Ouwe, ouwe ta tasman de yi ka djou la. Katla ka fokon nou yi ga dougou blak, ki ka dougou mandi goy. Kasorol de tasouman dougou. Eh! Nte manamanakan, ko il zalim le fe, il laktive, e apre il ven jwe ou pompe, on a tou kompri, ah, a, a te marse blingouy. Nou nou de pompye pyro manounye, farasa ou doy, ou e ou de esekrite kere brugina, katla ki djoko a yi kol tise katera imble. Manamanakan flate temakan. A nye bon nouvel soro brugina kere na, ko baraker do, moro do beto kata bimoroka. Et Ouagadougou Konana. Voilà. Insécurité urbaine. Cinq présumés braqueurs dans les filets de la police nationale à Ouagadougou. Ouagadougou, lundi 21 octobre 2024. La police nationale de l'arrondissement numéro 10 de la ville de Ouagadougou a annoncé lundi avoir arrêté cinq individus spécialisés dans les vols à main armée, opérant dans des boutiques et des arrondissements numéro 10 et numéro 11 dans la capitale burkinabé. Ou photo Voilà. Ou photo flé

des relations entre le Niger et le Bénin constituent de consolider. En effet, le gouvernement nigérien a récemment proposé un candidat pour occuper le poste d'ambassadeur à Cotonou. Selon le porte-parole du gouvernement béninois, Wilfried Leantri, la proposition nigérienne a été soumise au Conseil des ministres et a reçu un avis favorable. Il ne reste plus qu'aux autorités nigériennes de procéder à la nomination officielle de leur représentant diplomatique au Bénin. Voilà

I can bear. ciao. chow